Salut les amis, aujourd'hui c'est la partie 2 de l'histoire que je vous ai racontée dans la dernière vidéo et je tiens à être désolé parce qu'on n'entendait vraiment rien et cette fois je vais faire de mon mieux. Donc dans la dernière vidéo on avait parlé de quelqu'un appelé Balolo21 qui s'est retrouvé face à une map où il est allé dans une grotte, ce qui l'a téléporté dans une autre map et il est arrivé dans une autre grotte et il s'est retrouvé bloqué et c'était donc sa dernière vidéo. Et aujourd'hui je vais vous parler de la suite. Donc une personne a été intriguée par ces vidéos et il avait tellement envie de faire la map qu'il avait fait. Donc il fait donc le mauvais choix. Son profil c'était Lomino. Donc lui, malheureusement, il décidait de faire la même chose que Balolo21. Et regardez cette date d'inscription. C'est très étrange car c'est 2011. Il n'a pas rejoué depuis. Donc il a dû lui arriver la même chose. Et lui a décidé de bien filmer toutes les scènes que Balolo21 a recréées. Il a donc décidé de faire la même chose pour intriguer les abonnés. Donc il se retrouva face à exactement la même grotte. Et grâce à lui, on a découvert beaucoup plus de choses. Car il a vu que, en fait, il y avait un mur invisible dans la grotte. Vous savez, dans la dernière vidéo, il y avait un cul-de-sac au bout d'un moment. Et c'est là où la vidéo s'est arrêtée. Eh bien, en fait, il y avait un mur invisible. Et donc, la pièce était très étrange derrière le mur invisible. Car, en fait, Lomino était face à plein de pics sur les murs. Et un démon, un esprit qui lui tournait autour, des esprits même, avec des chauves-souris qui volaient horribles et de la fumée. Et c'était un long couloir qui faisait très peur. Et Lomino décida donc de quitter, sauf que bien sûr il se passe quelque chose. Lomino se fait rejoindre tout seul dans la même map. Donc il s'est fait hacker en gros. Et il retentait toujours et toujours de quitter et ça le faisait toujours rejoindre. Et au bout d'un moment, ça l'emmena dans une autre map avec un nom super bizarre. Donc regardez ce qui s'affiche à l'écran. Mais malheureusement, il a arrêté la vidéo à ce moment-là. Mais il a juste expliqué dans la description de sa vidéo où il dit que dans la map, eh bien en fait, il y avait plein de murs qui lui faisaient des hallucinations et qui pouvaient même faire des crises d'épilepsie. Et il a failli en faire une car les murs lui faisaient tellement mal à la tête et il s'en est parmi depuis des jours. En tout cas, j'espère que cette vidéo vous aura plu et moi je vous dis à la prochaine pour une prochaine vidéo. Bye!